mới tingi ko ya di so Sorry. oh sorry sorry Bây giờ cái câu ki ko ba ya ko fa ngau re pa ko ki ko mu ma ya ne ala mo ni bara ui. re ko so re ko ba ko ki mi ka ya ba ngau o ka di ra fu ne se wa ngal le ngo fa le nga po a ho pa lang yo le ka di lo ka di Ui, ul fa parang yun kan. Sel may san. oi ya ngala san sao Ai wala. tu le ala ba fa lang yo lo fingi Ro fingi. Ta fu. Wo. Is. Mai kêu. Wah, di ko fa le sa Oi, ke kêu. bai Jadi, mai tosta Mai yang. tosta ore me nga Kamane FIFA lo. tosta le bari nga ongari me ke lo me ten kasi o tosta Ai, vai ele oi bari. Oi tosta. o ngara Oi tosta. kau ba dia ia fa